بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي رحمة للعالمين، وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kontign avek tafsir soura Al-Mulk. Donk, nou ti get sink premie ayat. Bann ayat ki swiv, Allah subhanahu wa ta'ala koz lor azab de bann kafir, de bann dezobeisan. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير." E pou bann ki finn fer koufr avek zot Rab. Fer koufr avek zot Rab vedir montre lingratitid. E lingratitid pli extrem, se pa aksepte li, subhanahu wa ta'ala, kouma Rab. Allah subhanahu wa ta'ala ti fer pakt avek tou bann am, tou bann rouh. Eski mo pa zot Rab? ألست بربكم؟ Eski mo pa zot Rab? Alor, قالوا بلى شهدنا. Zot tou, nou tou ti dir, tre sertennman, nou temwagne. Alor, kan finn avoy bann dimoun lor later, finn met bann lekor, bann rouh dan bann lekor, bann dimoun finn bliye. Allah subhanahu wa ta'ala finn avoy bann profet pou rapel bann dimoun. Me ena finn swazir pou tourn ledo, donk pa mem aksepte Allah subhanahu wa ta'ala kouma Rab. Alor, koufr, se enn kiksoz ki extrememan grav. So lekontrer, se iman. E sa, se enn zafer ki toultan, toultan nou bizin met devan nou e nou bizin met devan nou bann zanfan. Sa distinksion bien kler ant iman avek koufr. Toultan nou pran lexanp de dimoun. Enn la, li ena iman, selman li enn move, move, move dimoun, li fer zis pese. Lot la la, li enn bon dimoun, li fer bon travay, me selman li pena iman, li ena koufr dan li. Kan toulede mor, kisannla pou al dan jannat, kisannla pou al dan jahannam? Zeneralman, toulede pou al dan jahannam. Mousalman la, parski linn fer boukou pese. Lot la la, mem si linn fer bon aksion, akoz so koufr, li pou al dan jahannam. Kouma nou pe lir la, "وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم." E pou bann ki finn fer koufr avek zot Rab, ena pinision jahannam. Me selman sa mousalman ki finn fer pese la, kan li finn fini pey tou so pese, akoz ena iman dan so leker, li pou sorti dan jahannam. E Allah pou fer li rant dan jannat, e li pou res dan jannat eternelman. Me par kont, kafir, li, li pou res dan jahannam eternelman. Dan lezot plas, nou trouve, "هم فيها خالدون." Parski linn vinn lor later Allah. Li finn viv lor later Allah, li finn pran tou seki Allah finn donn li pou li viv. Allah finn donn li lintelizans, Allah finn donn li lizie, zorey, leker, lintelizans pou reflesi. Allah finn donn li de milion e de milion de sign. E Allah finn avoy bann anvwaye, la osi li finn tourn ledo, li finn swazir pou viv dan koufr. Alor, "وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم." E pou bann dimoun ki fer koufr avek zot Rab, عذاب جهنم, ena pinision de jahannam. وبئس المصير. E ki kantite enn move destin sa. Al-masir, nou tradir li par le destin, savedir destinasion, enn plas kot nou pe ale. Alor, sa destinasion la, se destinasion pou leternite. Ki kalite move destin sa? Ki enn dimoun so leternite li pas ladan. Alor, toultan nou dimann Allah proteksion kont jahannam. Pa leternite, pa zis leternite, me enn ti moman, enn fraksion segonn si nou pa pou kapav tini jahannam. Me bann zafer ki fer dimoun koste avek li, par exanp, Yawmul Qiyama, kouma nou trouve, difikilte ki ena. Depi sa osi, nou dimann Allah ki li prezerv nou, li protez nou. Alor, Allah dir, "إذا ألقوا فيها", letan pou zet zot ladan. ألقوا, pou zet zot, pou pran zot, pou zet dan dife jahannam. سمعوا, zot pou tande la, zot pou tande sa dife la, شهيقا. Shahiq, se enn son. Se enn son ki bien dezagreab. Par exanp, dan dounia, le mo shahiq, zot pou servi sa mo la pou, par exanp, enn son kouma le cri d'un âne, enn bourik, sa son ki li fer la. Kouma Allah dir dan Koran, "وإن أنكر الأصوات لصوت الحمير." Dan soura Al-Ankabut, nou trouv sa. Son ki pli detestab, se son de enn bourik. Donk, shahiq, mem si li pa exakteman toultan spesifikman son enn bourik, me li fer referans a enn son ki dezagreab, ki nou pa anvi tande. Donk, sa bann dimoun la, kan pou zet zot dan lanfer, zot pou tann enn shahiq, enn son ki bien dezagreab. Wa hiya tafour, sa son la kot sorti? Wa hiya, sa dife Jahannam, tafour vedir, koumadir, li an ebilision. Ena, koumadir, enn pe inale e pe exale, koumadir, pe pran respirasion, apre pe repouse. E kan dife Jahannam, li pe bwi koumsa, sa son ki sa fer la, son la dan limem, hein, rienki tann sa son la dan limem, li enn siplis, dan limem, li enn pinision. Ena boukou pinision la, ena pinision fizik, pe brile, ena pinision moral, nou pou trouve regre dan lekel sa bann dimoun la ete. Moralman, zot pe soufer la. E ena pinision mem lavi, lavi limem li dezagreab, li enn pinision. E seki zot pe tande, sa osi li enn pinision. Zot pe tann sa Jahannam, so dife, kan li an ebilision la, sa son dezagreab ki li pe fer la. Hein, nou fer dwa ki Allah prezerv nou, ki nou pa tann son la mem depi lwin. Takadu tamayyazu min al-ghayz. Takadu vedir li sur le point. Tamayyazu vedir, koumadir, li kase, li separe. Savedir li exploze. Alor, dife la, kouma li ete, koumadir, li an ebilision, koumadir enn volkan koumsa. Ena enn pwisans intern, koumadir, sa konbistion la, li sur le point pou exploze. Sa dife la, deskripsion ki ena koumsa. Kifer? Min al-ghayz. Al-ghayz, se lakoler extrem. Al-ghayz, se kan enn dimoun li dan ghayz, koumadir li dan enn koler ki li inkontrolab. Kouma Allah dir dan Koran, "Moutu bi ghayzikum", mor avek zot koler extrem. Bann koufar, malgre ki zot pa kontan. Alor, dife Jahannam, Allah finn kre li pou pinision. Donk, nou trouve dan diferan fason, ki li par lavi, ki li par lwi, ki li par le touse, bann diferan sans, li pe, mem par bann santiman, li pe fer bann dimoun sibir bann siplis. Ena regre, ena tousala ladan. Allah finn met osi ladan lakoler. Dife Jahannam, donk, li pe alim avek enn koler pou bril bann kafir, pou bril bann ki'nn fer afron avek Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, atraver sa koler, sa ghayz, sa koler extrem la, koumadir, li sur le point d'exploser. Takadu tamayyazu min al-ghayz. Lerla, kullama ulqiya fiha fawjun. Kullama, a sak fwa ki, ulqiya, passive voice, pe zet ladan. Fawjun, fawj vedir enn group dimoun. Pou zet bann dimoun ladan group par group. Alor, sak fwa ki pou zet enn group ladan, sa'alahum khazanatuha. Sa'alahum, pou demann zot. Kisannla pou demann zot? Khazanatuha. Khazanatun. Khazana, se pliryel de khazin. Khazin, se selwi ki pe vey, ki pe gardien enn khazana, savedir enn kiksoz ki ena kiksoz ladan. Par exanp, Baytul Mal, labank, bann zafer koumsa. Bann zafer ki kontenir bann kiksoz ki bizin garde. Donk, khazana isi, se bann gardien Jahannam. Allah subhanahu wa ta'ala finn kre bann anz, zot fonksion ki ete, se responsab Jahannam, gardien Jahannam. E alatet de sa bann anz la, ena enn gran anz ki apel Malik, alayhi salam. Donk, Malik, li sef de bann khazanatu Jahannam. Sa pa vedir ki sa bann anz la move. Pena move dan anz. Pena mesan dan anz. Fode pa nou imazine, koumadir, se bann move kreatir ki ena bann fwe avek zot ki pe, koumadir, bann torsioner. Non, non. Allah finn kre anz, anz li bon, pena move dan anz. Sinpleman zot fonksion sa, ki zot pe fer sa travay la, zot responsab Jahannam. Donk, lerla, a sak fwa ki pe zet bann dimoun par vag dan Jahannam, sa bann anz la pou demann sa bann dimoun la, "Alam ya'tikum nadhir?" Sa'alahum khazanatuha, "Alam ya'tikum nadhir?" Eski enn nadhir pa finn vinn ver zot? Nadhir vedir enn ki finn vinn donn warning. Eski pa finn ena personn ki finn vinn donn zot warning? An dot mo, pa finn ena enn profet, enn mesaze ki finn vini, ki finn warning zot? Get seki pe arive la la. Inn fini warning zot sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn vini, inn koze lor la. Koran pe koze lor la. Non selman inn donn zot warning, seki nou pe lir la la, pe montre zot kouma pou arive. Sa bann ayat Koran la, dan lepok, bann koufar dan Makka, zot osi zot inn tann sa. Pe montre zot ki manier pou arive. La osi zot inn swazir pou fer koufr. Donk, "Alam ya'tikum nadhir", eski pa finn ena enn nadhir ki finn vinn ver zot? Sa kestion la pa pe dimann sa parski pa kone, non. Pe dimann sa tawbihan. Ena fwa poz bann kestion, malgre ki pa pe atann enn repons, sa dimoun ki pe poz kestion la, li konn repons la, li. Li kone enn profet inn vini. poz kestion la pou reprimann zot. Eski zot pa kone? Eski pa finn ena enn avertiser ki finn vini? Qalu, zot reponn, zot dir, bala. Bala, savedir tre sertennman, wi, anefe. Qad ja'ana nadhir. Sertennman, enn nadhir finn vini. Donk, se Rasoulullah, sallallahu alayhi wa sallam. Ouswa si nou pou aplik li lor bann lezot ummat, sak ummat finn ena so profet, so mesaze pou li. Qalu bala qad ja'ana nadhir. Sertennman, zot dir, sertennman, anefe, enn avertiser finn vini. E la, enn ti parantez dan lektir, nou gete. Ena boukou dimoun fer erer kan lir sa. Zot dir, qalu bala qad ja'ana nadhir. Kifer? Parski ver lafin de soura Al-Mulk, ena wa ma ana nadhir. Laba nou dir ma ana nadhir, parski ana, se mwa, nou pa pronons alif la. Me isi, se enn pronon atase. Ja'ana, nou bizin pronons li avek enn long vwayel, na. Donk isi, nou bizin lir, qalu bala qad ja'ana nadhir. Donk lerla, bann dimoun la, zot kontign zot i'tiraf, zot mea culpa. Wi, sertennman, anefe, enn avertiser ti vini. Fakadhabna. E nou finn demanti li, nou pa finn krwar li. Nou finn dir li, li pe koz manti. Wa qulna, e nou finn dir, ma nazzala Allahu min shay. Nou finn dir ki Allah pa finn revel nanye, Allah pa finn avoy nanye. Se samem ki'nn pase avek bann profet. Bann dimoun, zot pe swiv zot bann din ki fos, zot bann rit ki fos, zot pe ador lezot apart Allah, zot ena zot sistem. Profet vini, alayhi salam, ninport ki profet, dan nou ka, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, inn vini, inn retourn zot ver laverite, ver tawhid, ver la ilaha illallah, ver ladorasion Allah, rekonet Allah kouma zot Rab. Bann la dir, non, twa, ki to ete, twa, to enn dimoun mizer, to enn sinp dimoun parey kouma nou, kifer nou bizin krwar twa? Non, Allah pa'nn revel nanye lor twa. Nou trouv sa plizier plas dan Koran. Donk, bann la, zot rekonet, zot admet ki nou ti dir, wi, nou ti demanti li e nou ti dir, Allah pa finn revel nanye. In antum illa fi dalalin kabir. Me sertennman zot, zot dan enn perdision evidan. Dalal, enn gran perdision. Dalal vedir perdision, kabir vedir gran. Alor la, ena de posibilite. Ouswa bann kafir ki dan pinision la, zot mem zot pe koze, ki zot dir ki bann profet la, zot dir ki Allah pa finn revel nanye, e zot, swadizan, bann profet la, zot dan enn gran perdision. Ouswa, li posib ki parol de bann kafir, li aret la. Ma nazzala Allahu min shay. Lerla, bann anz ki'nn poz zot kestion la, zot, zot replike. Zot dir, in antum illa fi dalalin kabir. Me zot, sertennman, zot dan enn perdision evidan, enn perdision ki gran. Lerla, zot kontign zot i'tiraf, zot kontign zot mea culpa. Zot dir, wa qalu, zot dir, law kunna nasma'u. Si selman nou ti ekoute, nasma'u, nou ti ekoute, wa na'qilu, e nou ti fer nou lespri travay, nou ti servi nou lintelizans, ma kunna fi ashabis sa'ir, nou pa ti pou dan parmi bann konpagnon, bann dimoun de as-sa'ir. As-sa'ir, se dife jahannam. Enn lot mo pou dife jahannam, enn lot deskripsion. Si nou ti zis ekoute e nou ti servi nou lintelizans, nou pa ti pou parmi bann dimoun ki dan dife jahannam. Sa se enn lot siplis ankor. Zot tom dan regre aster. Zot tom dan regre. Ziska dernie ler finn montre zot, par exanp, Abu Jahal. Pran lexanp Abu Jahal, lexanp koufr. Komie Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn vini, inn fer dawa avek li, inn montre li ki kantite gran, gran mirak li finn trouve. Ziska dernie ler finn fer dawa avek li. Me li pa finn aksepte, li trouv laverite, hein. Li trouv laverite devan li, indiskitab. Me li pa finn aksepte, li finn kontign dir, be twa, adres li ek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, twa, to enn djinn, to posede, to enn sorsie, sipa kwa. Donk, enn ta bann move zafer, li dir. Ziska dernie ler, pou so pozision ki li ena dan lasosiete, par larogans, alor li pa finn aksepte. Li osi, li pou pas ladan. Eski pa finn ena? Wi, ti finn vini, me selman mo finn demanti. Ala, get ki'nn arive. Fa'tarafu bi dhanbihim, nou pou trouve. I'tarafa vedir admet, rekonet. Alor, zot pou rekonet zot pese. E donk, sa regre la, zot pou kontign viv ladan. Sa, se enn lot pinision ankor. Me enn regre kot li tro tar aster. Enn regre kot li tro tar. Ena lezot plas ankor, Allah subhanahu wa ta'ala li dekrir kouma sa pou ete. Par exanp, dan soura Zumar, nou pou trouve. حتى إذا جاءوها, ziska ki sa bann dimoun la zot vinn dan dife Jahannam, فتحت أبوابها, ziska kot Jahannam so bann laport pou ouver. وقال لهم خزنتها, e bann gardien, bann anz la pou dir zot, ألم يأتكم رسل منكم, eski bann profet, bann mesaze pa finn vinn parmi zot mem, bann mesaze pa finn vini? يتلون عليكم آيات ربكم, bann mesaze finn vini, pa finn vini, pa finn lir zot Rab so bann ayat, bann revelasion ki finn gagne lor zot? وينذرونكم لقاء يومكم هذا, e ki finn warning zot sa zour ki nou ena azordi, seki pe pase azordi la, bann mesaze finn vini, finn dir zot sa, eski pa finn koumsa? قالوا, zot dir, بلى, sertennman, wi, anefe. ولكن, me selman, حقت كلمة العذاب على الكافرين, e parol, dekre de azab, li finn realize lor bann ki fer koufr. Ena lazistis ladan. Fode pa nou panse ki, kouma dir, Allah pe fer inzis avek zot. Non, ena lazistis ladan. Ena enn ayat Koran dan soura Al-Isra. Allah subhanahu wa ta'ala dir, وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. E la nou vinn lor enn zafer inportan. Sak fwa, get sa, kan Allah pe fer sa resi la, ena enn eleman inportan nou bizin remarke ladan. Pe demann zot sak fwa, ki arive? Personn pa finn donn zot warning? Kouma dir, pe soulign lefe ki rant dan Jahannam pa pou ena selwi ki pa ti kone. Enn fwa, ou fer lake devan enn gise. Ou pe fer lake devan le move gise. Pa isi ki ou ti bizin vini. Kan ou fini fer lake 1 er tan, lerla ou al realize pa isi sa. Me si enn dimoun ti vini, ti vinn dir ou, ki ou pe bizin, ki ou pe fer la? Personn pa'nn dir ou. Lerla ou ti pou kone. Parski kan ou ariv lafin lake, ou pou santi ena enn inzistis, e personn pa'nn dir mwa nanye, zot fer mwa atann tou sa letan la, personn pa'nn dir mwa nanye. Vwala, ou santi ki ena enn linzistis. Alor, tansion kikenn pou panse ki kan sa kafir la, li pe rant dan Jahannam, pe fer linzistis avek li, pou rapel li, e anmemtan pe montre nou la, pe montre tou dimoun, pou rapel li, eski pa ti ena bann anvwaye ti finn vini, ti finn lir Allah so bann ayat devan twa, ti finn warning twa, ti rakont twa sa zour la, azordi, kouma pou ete, tou sa informasion la, zot inn gagne. E zot pou rekonet, zot pou admet, بلى, sertennman, anefe, me selman, kouma nou trouve Allah so parol. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan soura Al-Isra, وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. Nou pa pini zame, zame nou pini, zame nou donn azab, osi lontan ki nou pa finn anvway enn rasoul. Kisannla ki Allah pini, ki li pran, li zet dan Jahannam par so koufr, par koufr ki dimoun la finn fer, kisannla sa? Se selwi ki rasoul finn vini, finn donn li tou informasion, finn donn li tou warning, la osi li'nn swazir pou pa krwar. Kouma Allah dir, وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا, e nou pa pini kikenn zame, tan ki nou pa finn anvway enn rasoul. Ena bann ahadith, par exanp, Imam Ahmad, rahmatullahi alayh, li raporte ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, لن يهلك الناس حتى يعذروا من أنفسهم. Bann dimoun pa pou gagn destriksion osi lontan ki zot pa rekonet dan zot mem ki zot merit sa. Kouma dir, zot pou santi zot, they will feel sorry, kouma nou dir an angle. Hein? يعذروا. Mo trouv se meyer fason pou tradir sa. Kouma dir, zot pou regrete ki nou'nn fer, ala get ki pe ariv nou. Se dan sa leta la ki bann dimoun pou gagn zot destriksion. Lot hadith, لا يدخل أحد النار, personn pa pou rant dan dife Jahannam, إلا, excepte, وهو يعلم أن النار أولى به من الجنة. Excepte ki li konn, savedir ninport kisannla, mo tradir li koumsa, ninport kisannla ki pou rant dan Jahannam, ki pou rant dan dife, li pou kone ki li merit dife plis ki Jannat. Savedir ninport kisannla ki pe rant dan Jahannam pou gagn pinision, dan limem li pou rekonet ki vremem li merit sa Jahannam la. Limem li pou fer itiraf. Nou pe aprann, nou pe vini mem depi dan soura Yasin, nou trouve la. Bann dimoun, mem bann dimoun ki pa rekonet, zot lame, zot lipie, zot lapo pou koze kont zot. Zot mem, zot pou vinn temwin kont zot. E kan zot inn vinn temwin kont zot, bann anz inn vinn temwin kont zot, tou zafer devan zot kler, zot mem zot pou realize ki zot inn mal fer, ki zot merit sa. Donk pa pou ena sa santiman linzistis la. Kone kan enn dimoun ena enn santiman ki pe fer linzistis, li pe sibir enn linzistis. Selman le sinp fe ki li panse, mo pa an tor mwa, mo inosan mwa. li donn li enn repi sa. Koumadir li gagn ti soulazman dan, non, be mo pa an tor mwa. Dan Jahannam pa pou ena sa santiman la, parski pa pou ena linzistis. La yazlimu rabbuka ahada. To Rab zame li fer linzistis anver personn. Donk, tou seki pou gagn sa pinision la, hein, ki Allah prezerv nou, tou seki gagn sa pinision la, li pou kone tre bien ki mo mem mo'nn mal fer, mo merit sa pinision la. Donk sa, li montre nou lazistis ki ena ladan, dan Allah subhanahu wa ta'ala, seki li fer. E la, enn faida ki bann oulama montre nou, ki bann kiksoz bizin pas par taalim. Taalim, se enn zafer extrememan inportan. Dan ayat la, nou trouve, zot dir, "Law kunna nasma'u." Lerla zot dir, "Na'qilu." Nou tande e nou fer nou lespri travay. Savedir nou servi nou bann sans. Nou tande avan, nou aprann avan. Lerla nou servi nou lespri, nou fer nou lespri travay. Donk sa se mwayin ki manier dimoun gagn iman. Nou tande, nou tann ayat Koran, nou tann hadith, nou tann Allah so bann anvwaye, nou tann bann dimoun ki pe invit nou ver Allah subhanahu wa ta'ala, nou servi nou lintelizans, lerla nou swiv. Donk sa se enn eleman inportan. Li montre nou at-taalim, ki kantite li inportan la. Li inportan pou ki dimoun la aprann. Allah met lakonesans devan li, alor si li tourn ledo, limem li pou fotif, li pou regrete apre. Donk, pa tourn zorey, pa ferm zorey, pa ferm lizie, pa tourn ledo, me aksepte laverite e servi lespri pou konpran laverite. Donk, avek sa, donk, nou get ayat nimero 6 ziska nimero 11. Donk, apre, inshallah, nou kontign avek ayat nimero 12, kot lerla, li pou koz konsernan bann dimoun ki zot inn per zot Rab e zot inn merit Jannat. Donk, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou konpreansion nou din, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou vinn parmi bann dimoun iman e bann dimoun ki mor lor iman, alor ki Allah subhanahu wa ta'ala li satisfe avek nou, ki Allah fer nou vinn bann mwayin pou bann dimoun ki pena iman gagn iman, parski nou antoure avek bann dimoun, nou deal avek zot, nou viv avek zot, nou bann vwazin, nou bann kamarad, nou bann koleg ki pena iman. Alor, nou gagn traka pou zot, ki Allah subhanahu wa ta'ala atraver nou, fer zot gagn iman, fer zot gagn lesali, pou ki zot pa merit sa sor la, zot pa merit Jahannam. E ki Allah subhanahu wa ta'ala, donk nou tou ansam, li fer nou gagn so Jannat, li prezerv nou depi pinision Jahannam, li fer nou res bien lwin depi Jahannam, li mem prezerv nou depi bann difikilte ki ena Yawmul Qiyamah, li fer nou gagn Jannat ansam ek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bighayri hisab, san ki nou bizin rann kont. Amin. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa barik wa sallim.